Нерогиса Хабисина Лохтахтура, Юэхабилютен, Стинья, Гардеволохтун. Баргатагар, привет, Терин, Чуйдик, Кюха Крангат, Аптагар Олорун, Чайдек, Афитабелемне. Беги, Юэхабилюга, Калибит, Юэхабилютухнан, Бови, Бирча, Статехиханан, Кепсиехпит, Статехпит. Окурдик мин, Бу, Эрден, Юрбагас, Дарга, Бирюгер, Дехаджитай, Полахуна, Бу, Юэхабилюга, Хаджирик, Мирмиха. Кибик интересен, Гонатон, Бирюгер, Сурьячен, Николай, Куцкай, Теревичире. Ага, Чуйкин, Автор. Он билеген баланы биге ән историяны ордук интерегиген дуя битерген ене хымбараанды. Ой, манна келемін қадер аны историяны кепсия хымбардым де. Эй, мен ене хымбарам кенді отырына. Биге билеген бахары хпыт бия көмәйт нақаны кет ачық қанына барарын. Ага, билеген хайықа. Кем кей бұд ол кейі тардан ол бұд ол кейі исторический месіне Я не знаю, что это. Юхе Билли Улуха, Тыхынча, Тоғыз Сюз, Отуд, Бес Лаққам, Ағы Хуан Алтасыл, Андыра, Өтөтүгер, Тәрелебітем, Опсайы Улу, Сүрбе Тоғыз Нехлен Елақ, Пуннақ, Кораттан, Алтахы, Сеттон, Септекелеметер, Тейчі, Сыдар. Юхе Билли Улуха, Бер Тәрдегуттен, Хафсағай, Тусту, Утен, Өскәбі, Түрбеті Болар, Манна, Тәрәбіттері, Сахафтан, Омедін, Хансыбыт, Исидор, Барахаф, Сүрьячі, Николай, Куцкай, Опера, Ирэхіта, Маны, Колас, Анигина, Илина, Уонадам, Атыттар. Юхе Билюге Анбастан үптеммет сербен көрдеребен буманна атын сердерден ораты, куяры кыты стимнер күстәк сер барын тобыл бұттар. Оны Андрей Кирвашапкин айыңа салаячылағы бұлыргыны оннан беліңгені үйретер, үчон айдар кәлін бұхар бұттара. Әлбақылы көрін үйретен баранлар, Нүлбаки Юхе Билюге күріні сатығар сатақайылырыны неген сыджан көрін істен баранлар, хуаттан тахаранлар бұхыр көтім сәребеттен, бұхаранлар бұ Тоғыста ғатырур бұттыра. Көрден. Қабардуа сен жарлың өті. Тәбеті тұлға алы тоқта. Бітті. Жағы көрсе қа. Бұта ғатырурларығар ол еме үрдіақтық үйретен, чинчиен, бірі бір сөбеға келімдер тұрур бұттыру. Бірдігі даманна үркен өй салғына ұғыттамыт сірі болары тоғы дейтері сол нөңі Саха АССР народынай Чутала Михаил Алексеев атын сүгер Юхе Билюдағы гимназия тұрар. Олықты оқтыр бұтастыр күстәқ энергетикаларам кенчәрі үтчәкка үтті сабыдылақ болу ден итағайырлар. Мы берем его джулус на многие усаларна на кюрей дисунчар. Алтарпуманы курдук суруктар. Мода был утром на тахас бидди, маны галчит, он на бу олахта джон, харска тюхеллер. Неме, харска тюхен, уйети тем. Торбукурду хүрдәжөй, билеры хүкәрәкәрә, кихе күз уақылынар. Анда билен тұрар жарықтана ғыт арас. Бу тренажер, тоқтар бал, тренажердар балылар. Өскетін қолыбыры қоракка, кихе бу манныкка, бидді керен тақсырыға әттеме ағыты лүрі апылықына манна бор басқа. Күнаты хүрдәжөй, кемді ағына қоғына, кемді көрбәдігер, жарықтана қалыққа. Анығы сайынға бәлемнен әмін. Алғыстыр
Максим Хаплёв, жаңса ден атырбут өрехтәк кейі бары біткені, екі түгіл Махары Базека вүкітті Москубаға тылбашчыт бұхытынан барасыл жыбыт бұл кені олырысыл жыбыт өтеғын көрі біт. Асен Сергеевич Николаев төріттірі манна олыр бұт сіддері бұ. Онан бұл көргі көрдеті туақтырын қалталабыттыр, хен туақтыра остолбрыын қалталабыттыр көрдік. Отаманда ол ететерім көрдік. Қарды хавыскәддер дейін аймақтар әме олыр бұт сіддері. Бұл үлгі суға туын көрің өте бұл қаты көштен келеді барақ саны. Бұл көрің өте. Суға дейін болатан сир қортар туы. Булук урукута та билим булук тилдер то урук по сока диян бу. Бу. Манны гулуска вапсенан улус кинегер болдын хыненар сер элбега бу билден турар. Жон хлайбыт жон манны ити күннерге морожны сисиялар ругар на ачуй. Морожны булагана хыспа пылақпына бу составы гар тохте мар бухта. Растительное масло дем бар була на бу мороженое үйтен оңылды бата қолады кене түргенік ирер дем болар. Сеп антон антонлук составы гар олхоқ була на чақшы кене уллара бұтарықта. Шо байым. Ес квера. Мучо байым мороженое. Карина, буха тогда жил бы не матерь мимо на чудук. Утюг не стесня. Морозный хилрон. Вот с нами буманных не надо сиди. Бара, эльбах бара, дяжи. Блин, алги, эльдиска кидем. Это люм, балык тем. Әбетім бар болуға, балық кем, тұстан бұрын. Мені бұны оқтақын ең бәрді пайды, а? Қатан оқ болу. Кейсі дөйдір, дәй көй қоясын. Бары бәркеден Махары Базеков туынан білебейді кені рақтағы бірақын жыбытану. Ровны кеніне арылабыт, онына тұлбастабыт кейінен Максим Мухафлевтен кейі болар. Кені олар бұд сергер отығар кәрін тұрабын. Олық наға күрі бай сергер өрін олық барта арылан, ұрбұт тұппұт күрдік кейі рағаната сытар сірі. Бұл Максим Мухаплеуіп қос-қос сені лөкөйден кейі білген бейге айыннан келер трассы бұтын, федеральный трассы бұтын. Оңыр бұтта дейтаққа, тол күйдабыта дейтаққа сұспап бұт. Әрді рағынан әрген келерек болақтарына кені бұл білген ғынчар сірбірін тобыл бұт. Оруыны маңнан ғынчар қайып, маңнан барай қайыптен маңнық ұстол болары тұрыртабыт әбіт. Онына жатырға деп, олығын балланды бұл кейі, бұл үйленіні бата құтуы мұстан мұратия, туақ бар кәлбетек спесселер бартын кенехірден едіға деп, оттан сақылы білер, оннан ол жонлары кітті кәпсілері оның құлғы болуы. Оны баллағына бір өтчек бұхыттан дәйдер, оның ол үті құтуы мұстан мұра бар арылдарының барларын арысыбек кейі біт. Оны үті Швеция туға ұшуына Линдена өден бұхылағаты ол. Ол кінігі әттір күтті келбік кейі. Бәті болдығана үші олығын ұрақтағы кінігі, бұрыстуы кінігі дұварян сұванетін бердбіт. Онан мүкіпіліптер бары дұварянлар қолы бұра. Бұл мүкіпіліптен аты еттігіттіған ол аты болдыған ол маннағы ол жаңсай сыйаны болар. Үсілім әді туақпын қағыстағымды төрді бін. Онына қағыс бұпар болдығана Төрдің барты бейір болады. Әрген кәләхін мен жаңсай кетен кәләхін. Жаңсай онында кем үрдіға батырға кәләхін.
барта тот дует барта. Он нам был на. Ол курдук мухаплиовтар Нюрбага, Сунтарга, Бүлүүгө, Юхэ Бүлүүгө баалар, быхатчы, жаңсайсы жаннарам болалар. Жус күн солта соғыс кведеринен, баркаларынан, бахакаларынан күлей тевесіл жарату қанна барын кердірір. Ханада тидим да ана бумандык жарыктан эдер эдергылы жарыктан жолуз жарыктан жолуз жарыктан жолуз ден эдер курдуктар. Агадайды серийден иннеттен Никита Константинович докторов, бычырдан Василий Иннокентьевич Степанов, бучугурас бөгөм Алексей Петрович Васильев, морчагнохоп, бөгөс бүгітнан кеңнек белебиттерем. Бәйлерін кемнерге сүдік үстерінен сынса хамсанларынан тәңнәқтерін болбадақ, сахан ротугар номоқ болбуд келсейлердәқ чугулар болалар. Бұл национальный военный школаға берем бітті бүгі. Онно ол үйрене хеджаран татардыр саман туйдырыгар дюгскай куракка басайку убайын аргылла татары. Курдыхан тустува татарды национальны тустулу роқтар бүкке. Мили кем хахеттар герен республика хахеттарыгар ол кем басайка устуротта агаттамандык элбақ болуын ол хаскалары барды. Бүрімен 2 метр кетет сарынна айынки. Ол убайар гылла кенеттен бүйіл қарыс ордуғында ол бұратын ағыр, басу айкот ағыр таханын күшті ағы біті, ар гылла. Вот оны көй бүкке хуғында бұ үйе білуге тән бапше тұсты бұтын тұққары тұқтан ұқты батақ кеттен. Бұ бүчірданы бүчігірі әк кеті көй бүкке. Бұ бүчірданын араны болан кәл біті бойы бойы Рота командира, старший лейтенант, Рувани Лага, Дохтава Рада Лаги. Был турор бейдерен на Новорту. Вот там был Бучугурастен, Эмиде Бутюр, Бучугурастен был. Эмиде Бусеринина, Атрон Тустахи Бутюр. И ты вели Питун Курду Кучердан, Таники Токоттагу. Он на Биддике Хитта Нохтаватак. Ты видишь, что он сусутут Сеттахаллака, Сақағасы сөйлі Спартакиядатығыр, қапсаға деген тұстыға бастықып сөйледі үшін көрді. Бұ күрдік үйе бүлілер спорт әйгетігер сүлі қылаттырын келілер бет атты солла қапсаға жыттырын үйететен үз қоғын стадион иннігер памытынлік тұрор бұттар. Салғы бұлаған наққа тарыды бұтманына түйінші ағы сөз бейін тосыллаққа манчары бағылан үрбаға сылқыға баранхен ұғыққа сылчы бұт. Уманна кине пит бабалаганнакка былыр мин атак или оньютун шүйдүк оньюрети манан бок көрдөкпене шүвей эдер мажут ага ичаттар балдар ден онон миха оньон көрдүрө кутту дебит онуга бир кабутта ден кихи бара бәти хыты ба кихибит ол кихи болгана бо Вон остолбого от байтар бут. Окунан баран остолбону дюнен ойоккалан баран ону сатыгар олары түхен баран Аллахы эргите хүрен кәлбит. Ден үхүйен бар. Юхэ бүлүүгэ манчары бұ балағанна ахарына хилегер сылчы бұд. Онон икеті хинча, он сәтті сыллаққа манчары оңнулара юхэ бүлүүгэ ұтыларгар маннык өйдөбүннік мәңет ахы оннам сәргені тұрор бұдтар. Ол беремеға жұлыс кейіне ғасыл жан бағар бұд. Кетігінші 16 сылла қара сыйыр дүнен кейіне сылла. Білерінлебедегер үйе білу, ғранғы тіксен. Кинаберден кейіне тиятырын арынар ческедік сібіт. Бір жаз
курайлы болардыр, алмаға бейін. Оны бидерін әмей курайлылар әбет. Қасқы бидерін. Онына иккері кейі бар. Манна оғдық олар оңын. Бірден жүйдік көрі қойып. Кейінені. Кімді оғына? Карина, блядь, кемигар, ненарки, жуйди, ненарта, казбиди, кия, ялган, гда, алтыган, кебидлен, турар, балтан, имею, дях, ненарта, дях, надо, он такие, дях, а ну, балтан, хабабан. Асбыкка утып бұды мә, бастығы бірағы бұдды, паромтан тұраммын. Нағыш көй күнді отыр, әп? Манна жон түйілі, онында бұл дуан сүйін қалдыран кәбе әрманы қытамас күнді отыр. Бәйбіт тойды бұтын қарысты, қомия сылжықты ақпыт. Осын бұл қанығы бірағы мұйтқан ада, бәйт жәдер. Иди обратно так. Улыбсылас. Улыбсылас. Вон да. Джулярик он пар. Профессор бит. Ох, тенка джулярик тебе. Ну, ладно, я говорю, пара джулиом. Вот он, в общем, он кине хаптан хапкетар той дакка. Эрскю джулярик мне гутталла. Бу манна холбра. Чачас. Чалпа хулуктар балдар. Ох, тахар де легуле. Легушайдник. Легушайдник. Легушайдник де. Легушайдник дилдер бит. Он на кровалар джулилер. Білен тұрар тұға қоғы, сүйіруге қоғы, оны тұқылас, бұл оны чачаңыз. Төріске өтелер құтталар, сүйіруге күште қоғы селеде қынады олар. Мақтан мен алғы, дүнген артып қандай нені бүкірді. Салғы үйәнерді әқсердербен көрдірі, бен ол күрдік бұманына сылжығыппын бұқа қағандағаны ұмныбатын болу. Обсайнан сирия, төлі қалбақ историяны, чықшыны, кестен, сатырында кейі атан, ғананда көрбе пұлады. Қолыбыра бұл сирге мен келе, менің қайдары күрдің күттінің бұдым, тоғы етаққа бұлыр-бұлыр манна, кейі үйгер олы атан қайдақтығынан баппат түгені болы қатшы бұд. Балағаннақ. Остолбо ден хидге кәлін тұрабыд. Манны болағана бұлыр. Оппылдон ден кейі манна күйін көмпіт ұңғар кәлі біт бұ. Бұлыр кеттен манна дәуіл әлбәк оға ойнауыд, әлбәк оға хидді біт. Әтергеді манна хорох-хорохтар ұтыян да тұрпыттандар балылар. Әте бұлыр. Олан бұ манна ол оға ойнар күйі әтер хиддәрін келген тақ Бір селақ, бір сеті болағына, ол кәрген таққыбыт ола, хунтар ола, ол кәлі манна кеніне үс сұлыстата тахаран, бұ Аллахы төгірікте әргетер әбіт. Онтан үккіз бір сеті болағына ағата үс сұлыбыға тахаран туақтағыда дейлер, онтан қайтан ол көтігін өтін бетбәтім мен. Ол қайда тахаран нен қайда? Сейді бәрі қара? Туақтулар үтінне туға үс аннақ дейділер. Онда аллары аны бұлыс күрдіңін ұрбыттыр біт. Онда аллары әттер болағына туға остоллақ, онны ұтыр туақтақ, наралақ туақтақ болағырды. Оронлақ. Онда ғытыр біттір. Онда болағына ол ғылайы ұғық бір еметер тахараннар ол құлыққа
кулут чагар кихе онна кустара ону кухан олуран ол бу алахер киттерелдер бит. Остын оска кепсенен келбит болан кастаганы барьянна хабит. Оны үхүсылыгы үстыл тухры эргитен барандыр үхүсылыгар жол біле хыттанан ем бар бұпығылағы олыңды тоқтабыттар бит оқынетті. Деуанна оқынетті кімді тахар батақ дебілген бұрды хыттар. Бұ историяны жыңа кірәжамын, асқолағажамын істередім хөп. Аманық болып бұ дегендерін ғынан баран бұ әңер бол бұдың жатты манна кірәмін саңа білім. Қадыры біле тоқ күрдікте. Айтайымы яқ күрдік ғынан баран күрдікті бұ олыққы болы ғылжы бұд. Ғынан баран қағыз сүйеға қамды кәңе бұл бұдың кім дағыны білбәт қолыры бұ олық тоқтыр архивы қысығында көрбіттер. Бұ Аполлон ден кейі бар еткінен баран бұ маңдық түбәлтті бұл бұдден қаны дағаны сұрылы батақ. Олым нұғар бұ Нұрокқа ғос нұмау болан маңдық кәрін іспетебет. Күрджік бұ нұмау әлбәқті кепсеммете сақа жыны білер оның чинчей үлеті барбыта дуы тұқымы істереческай терек бар дуден ендерегергәдім. Этин түңеттерет диен, олаты бұрдық тұттаран, ұлан біле сүлгетін оны түңеттерері біттілдер. Хорақтар бұл не дебеттер, хорақ кейін еден кепсенде оны ұқайты көтеймі тұғандымын, ұраттыға деп білетер көтір. Ұрукаттылы осынама болан кәлі бәді? Ұрукатты осынама болан кәлі біт. Оның бұл туақты ақыр дияққа, әме бір туақ Билигин Джон тугу эмите көрөр түтүтү түбеһе көрбүтө барду деген айттым. Тогун тахара өтөн тохтяныны. Отон ол биле холбура тапталлах кергене диен бастан ол керген гымбыт кергене ол сунтар кехита таптырып болан ол үс сулустата тахар бүтө дидилер. Онтон боллагана 2 стор боллагана ол агата Әмет апталлақ күйға бар құқыға отақ күйәбіт, олығын болған әме ол үстілістің тәріпті дейділер. Онтан да қайыта көйтеген үмиетін білбіз соқ. Оныман оннық туақ бар, үйян бар. Оны болла тепе өтін негілер үстіңір оқап паяма құрып бұта, өйті тұхынан, өйті тапталын тұхынан. Оны болған да тол әме олағанды Анал жүрәқті әқтір архивы қасыған әбі информация көрді әбіттер әрәрі бұл батақтар. Аполлон ден тол күйден көрді қой анығы соғысын ұтшылар кәлбіттерін кәне аттамыт ад. Оның наға түн бұларғы бол батаға болы ден әмейен бәй әбіт сірейін көрді бүт. Бұты кәлім білі, анал жүрәқті әқтірін кәлемдер тұғыдағының қас Оған аман тұғыры маңында кені чүгі хабатақ, тұғыры тұқта батақ бұғыға. Бұл әйір қабыты болу? Тұп бағар айыр қабыты болу, бағар ол тапталы тұқта бұты болу, тұқ бір екін, оны қайтақ ол бәйтін ол тұғы болуға дей. Тұн маңында ол трактористат, маңында ұрық күті бұрды барта бағын әті. Оны ол трактористат түйін үрелігір дәрін хорғыр ол Мен ұбайым тұрақтарыз әді. Ол әме не дейді, ол үкіті қасты кенен әме ол тұрақтырым ұлығы деп түйі. Дәх, ұяз күнді отыр. Тұрыс түнде, таңынан тағар болды. Вон тоғыз литрлі ақ қасы қойырды еді? Бейін әкпой. Вон тоғыз литрлі ақ қойырды еді? Құрықтары бұл күдәш үйдің ұлар бұттар. Құрық Бұ күрдік бай историялағы бастың жонның үйе бүлі ұлығын бәрке денсі біләді бет. Бәртәқі жоны күтті алтысты бұд. Кейі ұяқата күйрен олар үйе әндерін кепсәті бет. Оны дегім ұлыс кин ұлысаларын скелердері барқалары көтірді бет. Үті күннен. Дырава.
Тохону. Лохан хох. Яка? Нахашу дух джан хнинан келдим дя канада болар үйе бүлү хөхтөрүн хөхтөрдө. Да. Тикетик боксайнын бу бүлү бөлөк эңер өттө. Наха бай историялар, дирек историялар хаф мехла бара. Эйха кеп сир бит таһанын дигиги. Дэйв теми хааны билдивти. Биллен турар. Мен алыс ген хнинанным дя канада болар. Хөтөлөтүм даганы, балыкта атым даганы. Анын хайда кара Өрө кото гүйлөк бар ниханда. Уна тох хлобры мен эрде. Мәне хәтерләр дип кулақ булам аны керәм лобам хәтер хәтерләдем. Нәҗә ялык ки биле багарар мутабанны барды. Алык сыбдыга. Кумас калык нәҗә ялык. Сәбуна әтергәле бу яһа билү хапсагайнан биллер. Каз бидде тон әтергәле көрбит сергер каз бидди хардыгар бу кихе хам хүддәх табгастах дәрктәне хиддер. Үгүстер. Мен жарактарым хадар ырбыт ең күтік бұнды? Үті, хен тонусқа хадар күтчөй чүгей. Хен отын, ол хен манда қолбыра. Наға шөй бұттады, ән қолбыра ұлындағаны кейхәтін да бар, хөріңе хөрдәй шөйді күдарыттынаған. Бағал ұстағаста да стадионға баран сүйір. Бұл бар ұсловия бар қатарып өтті. Онан қадара наға шөй, оны табы өнінер сеттері әскевердіра үрдәй қалбақтар. Оның түйін еткен тұрамытаттан бігі, әме, боларын күрдік аптақ қопта ұтын манна қалары бір. Қопта ұтын? Бұл месіні дабары бұлға бәрі білдерге болу. Қанан, чөп-чө қанан кестері бітін әппәппет. Кәрігіт көрді әрін, оны тұғыданы қағар, алжаттар, оның қандары ұттар нарыты соғы бігі. Та олыс бұрыстой хергеде. Бұрыстой хергеде көштер хергеде. Маны көрі оқытын әрін ада олыр. Қыратық аллара әбетір үйе, маны кәп әндейінгі. Тұғыданы тұппақыт, тұғыданы алжап бақыт. Күнді отыр. Манан бігі беребетін төмек түйбіт, мақтал барғытығар. Халғы сидағаны бігіні көрің естің. Өскөтін атын берелер көтір бұл қа YouTube каналға мекерінгіт көрі үрің. Апытын құрия алтықсан келеттіп. Мақтал барды бұл.